A lingua corsa hè a me lingua è pensu chì hè l'avvena di a Corsica. Quand'hè chì vo avete amparatu à parlà corsu? Aghju imparatu u corsu in casa, ind'è mè si parla corsu. L'aghju imparatu prima u francesu, dunque quandu sò ghjunta à a scola ùn parlavu micca francesu. Aghju imparatu u francesu à a scola. Quandu l'aduprate a lingua corsa? Allora, adopru a lingua corsa tutti i ghjorni, in casa, incù a me famiglia parlu corsu tutti i ghjorni, incù a ghjenti di u paesi, soprattuttu i parsoni anziani, è cum'è travagliu in u portu in Aiacciu, incù i piscadori è a ghjenti chì spassighjeghjani, chì sani chì parlu corsu è veni à fà mi una discursata. Chì raprisenta per voi a lingua corsa? A lingua corsa raprisenta a me lingua materna, hè a lingua ch'o utilizeghju tutti i ghjorni pà sprimami, hè calcosa di naturali, hè a lingua di a me menti, pensu in corsu tutti i ghjorni. Cumu vidite l'avvene di a lingua corsa? Pensu chì ci hè una vulintà di a ghjenti di parlà corsu, d'imparà u corsu à i so figlioli, è eiu pensu chì da quì à 10 anni ci sarà di più in più mondu chì parlarà corsu. A ghjenti di a me età oghji parlani dighjà corsu à i so figlioli. Dunque ci hè sta vulintà d'ùn micca vedela spariscia.